Hello everyone, welcome to Tisha's Beauty Box. Today I'm gonna show you guys a dewy wedding makeup look. তো চলো শুরু করা যাক। তো আজকের এই মেকআপ লুকটা তোমরা যে কোনো বিয়ে বাড়ি অর রিসেপশন পার্টিতে ডেফিনেটলি ট্রাই করে দেখতে পারো। So I already washed my face. So now I apply this toner. This is very hydrating. You can see. Now I'm applying this Dot & Key moisturizer. এখন শীতকাল তো আমাদের এরকম কোন ময়শ্চারাইজার অ্যাপ্লাই করা উচিত যেটা খুবই হাইড্রেটিং এন্ড দিস ইজ ভেরি হাইড্রেটিং ময়শ্চারাইজার এন্ড ভেরি সুদিং। It's time to apply some prime. আমি যা যা প্রোডাক্ট লাগাচ্ছি এভরি ডিটেলস আমি ডেসক্রিপশন বক্সে দিয়ে দেবো, তোমরা সেখানে গিয়ে দেখে। এরপরে আমি ইউজ করছি ইনসাইডেড দিস color palette. So I'm using this orange color corrector to hide my this dark. তোমাদের মধ্যে অনেকেই আছে যাদের কালার কারেকশনের প্রয়োজন নেই, so they can skip this process. Now I'm using L'Oreal Super Blendable Foundation. This is very dewy. If you have dry skin, you can definitely go for it. This one. Do not forget to apply it on your neck. It's time to blend it well. প্রথমে ফাউন্ডেশনটা এভাবে ড্যাব ড্যাব করে নিজে স্কিনের সাথে ভালো করে ব্লেন্ড করুন। Now I'm using this Canada Conceler. Now I'm using this Pixie blush on the glow. Now I'm using Canada compact powder to set my makeup. Now I am using this Swiss Beauty palette which has contour, blush and also highlight. Add some more blush. Dust off the excess compact powder. Using the same palette to contour my face. Using this L'Oreal Paris setting spray to set my base. Off camera already I my eyebrows kore niyechi, you can see. So let's get into the most important part of makeup, eye makeup. First I'm using a translucent color to all over my eyelid. Now I'm using this brown color to my eye corner. You have to blend it properly, otherwise it will look very cakey. Now I'm applying a shimmery shade on my eyelid. This kind of eye makeup is incomplete without an eyeliner. Sky High Mascara. Don't forget to apply mascara on your lower lash too. Now it's time to apply highlighter. I'm using Swiss Beauty Dark Brown Highlighter.
this with Canada Brown lipstick. Hope you guys love this look. আরো এরকম ভিডিও দেখতে গেলে আমার চ্যানেলকে সাবস্ক্রাইব করুন, লাইক করুন, কমেন্ট করে জানাও কেমন লাগলো তোমাদের সবারই লুক।